Du loggo tu di noin. Nils har bandet om at stille mig et kinni. Og så tager du imod den hellige ånd. Ja, sidst har været at vast du behøver vej imod. Pallo. Pane lihtsalt silmat kinni. Vää läks. Ja lase lõdvaks. Mis tu ikä läks? Kui sa ei ole vabalt ja lõdvalt. Sa kõrg tai mul. Siis sa ei saa võtta vastu. Tu veel alkoholiga tia so slapp. Sa tead, et alkoholikud on niisugused väga nagu sõlt. Die har ikke kontroll på noe som helst. Nad on nii pehmed. Du må slippe kontrollen i kveld. Sa pead kontrolli välja lülitama. Og så bare en drikk. Ja siis lihtsalt jood. Bare en drikk. Bare en drikk. Ja lihtsalt jood. Bare en drikk. Joo. Bare en drikk. Lihtsalt joo. Slepp kontrollen. Lase kontroll maha. Slepp kontrollen, Jeesu. Võta kontroll maha. Halleluja. Halleluja. Jesus. Halleluja, Father, Father. Shagala basilio. Shagala basilio. Shagiri bini shiri. Jesus, Jesus. Jesus. Halleluja. Halleluja, halleluja. Rababara shagala balashira la balashini. Far, jeg takker dig for disse nye, løser nye. Ligesom jeg baller med den der selenero. Jesus Nazareans navn. Jesus Nazareans navn. Far, jeg disse nye kom på plads. Kæsame, at se nere sa paikalle. Jesus navn. Jesus er nimel. Taler til disse nye. Jesus. Tak for de nye, nu bliver helbredt. Kæsame, at se nere sa tervendt. Jesus navn. Jesus navn. Alle komplikationer går. Kvæk komplikationer går. Alle komplikationer går. Kvæk komplikationer går. Jesus Nazareans navn. Jesus Nazareans navn. Märkan Guds kraft kom in i dig. Kas sa märkat Jumala väge sinusse tulevat? Kui märkan vähemme kom in i dig. Kas sa märkat teda, kui vaju soojus tuleb? Jumal tahab puudutada sind. Mäktig. Vägevasti. Han skal lyfte dig. Ta tahab sind tõsta üles. In i større opgaver. Suuremateks ülesannet. Halleluja. Og Guds helbredende kraft skal tage færdig kredsløbet på dig. Jumal teeb vere, selle vere jooksu korda. I Jeesu navn. Jeesus nimel. Ma ei taga dig. Isa, me täname sind. Healing power. Tervendab väki. Healing power. Tervendab väki. Healing power. Tervendab väki. Uus aeg tuleb. Jeesus. Halleluja. Fyll på. Fyll på. Fyll på. Jeesus. Glory! Shalom Yosef. Relax. Lasse lõdvaks. Oh, pala sanda ala ba shigeri. Fil bolo finole. Tobango. Pala silma kinni. Tobango, tobango. Vota vastu. Oh, Jesus. Hallelujah, hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Shalom Yosef. Isa, täida uuesti, täida uuesti. Yes! Halleluja! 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 Far, fyll dine søster med helbred. Täida søde rõmmuga, täida søde rõmmuga. Halleluja! Fyll henne, fyll henne, fyll henne! Täida. Halleluja! Võta vastu. Oh, glory! Oh, glory! Taimul! Võta vastu. Jeesus, fülham mekeel! Täida rõõmuga, täida ta rõõmuga. Täida ta rõõmuga. Fülham op! Täida ta üleni. Seisa. Stoo stille! Seisa paigal. Väleks! Lase lõdvaks.
Halleluja. Tere, eks. Lase lõdvaks. Holy Spirit. Püha vaim. Fülbo. Täida. Fülbo. Täida. Fülbo! Fülhine opmela. Täida teda. Slip. Lase lõdvaks kontroll. Slip nu. Lase lahti. Kom taud. Tule välja. Jeesu nu. Tule välja. Kom taud. Jeesus väl nime. Slip nu. Kom taud. Lase lahti. Tule välja. Tule välja. Kom taud. Tule välja. Kom taud. Tule välja. Slip. Lase lahti. Slip. Lase lahti. Tu jeevle slipine. Slipine. Saatana vägi, lase lahti. Kom taud. Tule välja. Kom op igen. Tule üles jälle. Kuske fülle. Jumal täidab sind. Kuske fülle. Jumal täidab sind. Jeesus. Jeesus. Ta smärten bort. Võta valu ära. Ta smärten bort. Võta valu ära. Kom med din legedom nu. Tule oma tervenemisega. Tule tervendamisega. Tule tervendamisega. Fülle. Täida teda. Slip! Lase lahti. Tale kenno på Oh ja. Oh. Ja. Oh. Oh. Slip! Lase lahti. Slip du smärte. Lase lahti se valu. Jeesuna. Jeesuse nimel. Ta vi autoritet. Võtame meelevalla selle valu üle. What now? Kuidas nüüd on? Ma proovin. Ja, ska prööve. Natuke siin veel. Definitely gran. Amen. Amen. Yes, fyll på. Täida. Fyll på. Täida. Fyll på. Täida. Fyll på. Täida. Lihtsalt joo. Madrek! Joo lihtsalt. Madrek! Joo lihtsalt. Madrek! Joo lihtsalt.